Makemake hou wau e nānā i ka asparagus, ʻeā? Um, ke, ke ulu nei me ka maikaʻi. Ma kēia wahi, aia kekahi mau mea e kupu mai nei mai ka lepo mai. Aia ma ʻō kekahi mau mea e, e kupu nei mai ka lepo mai. And then aia kekahi ʻōpuʻu hou ma ʻō, a aia kekahi ma ʻō. And ke, ke hele nei a, a nui uh, nā, nā lau, he aha lā? Mai poina ʻo ka asparagus, ʻaʻole wau e ʻohi ana i kekahi i kēia makahiki. ʻEā, hiki nō ke ʻike, aia lā kekahi mea hou e kupu mai nei, ʻeā, akā ʻaʻole wau e ʻohi ana. E, e waiho ana wau i kēia mau mea e, e ulu a hewa. A ma hope mai e, e ʻoki ana wau, e hele ana a palaunu kēia mau mea, e ʻoki ana wau, a ma hope o kekahi mau mahina, e kupu ana nā mea hou, and ʻo ia nō ka mea e ʻai ai. A hiki paha ke ʻai kekahi i kēia makahiki aʻe, akā e aho nō e kali ʻelua makahiki, a laila e ʻai ana ka ʻohana holoʻokoʻa. ʻO ia ka asparagus. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.